Corona pissutigalugu nunatsinni killilersuinerit nipilersortartunut eqquinerlupput. Aalajangersakkallu paasiuminaannerat nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasumit isornartorsiorneqarput. Nipilersortartunut killilersuineq annertuallaartumik killilersuinertut taarusupparput. Igalikup qaqqaani itsarnisanik misissuisut aamma takusaqarfigissavagut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Savalimmiuni Islandimilu coronap tunillaassuunnerata annertusinera pissutigalugu nunanit taakkunannit nunatsinnut tikittunut piumasaqaatit killilersuutillu sukaterneqarput. Nunanit taakkunannit tikittut sapaatit akunnerini marlunni aninaveersaanngikkunik tikinnerminnit coronamut ullut tallimat qaangiunneranni misissorneqassapput. Nunatsinnut tikerlaat katerittarfinni aaqqissuussinernilu peqataaqqusaanngillat. Taakkuinnaanngillalli. Tikerlaammi niuertarfinni, neriniartarfinni, kaffisorniartarfinnilu aamma isersimaqqusaassanngillat. Ulluinnarnili nioqqutissanik pisiniarnerit allallu pisariaqavissunik pisiniarnissat allanit isumagineqarsinnaanngitsut isumagisinnaassagaat erseqqissaatigineqarpoq. Nunatsinnut tikinnermiit ullut tallimat ingerlareernerini covid-19-imut misissortittoqarsinnaavoq tunillatsisimannginnermilu killilersuutit atorunnaarsinneqassallutik. Coronamut killilersuinerniiginnarallassaagut. Danmarkimiit nunatsinnut angalanerit ammaanneqaraluartut nunattalu iluani soorlu sulinngiffeqarluni angalanerit ammaanneqaraluartut nipilersortartut suli killilersorneqarput. Tamanna nunatsinni nipilersortartut kattuffiannit paasiuminaatsinneqarpoq. Coronap nunani tamalaani tuniluunnera pissutigalugu nunatsinni killilersuinerit nipilersortartunut eqquinerluppoq. Nipilersortartunut killilersuineq annertuallaartumik killilersuinertut taarusupparput. Aalajangersakkallu paasiuminaannerat nunatsinni nipilersortartut kattuffianni siulittaasup assersuuteqarfigaa. Inuit marluk nipilersorsinnaapput, kisianni inuit pingasuunngitsut, imaluunniit inuit sisamaanngitsut. Taava suna allaanerussutigigamiuk? Katersuuteqqusaannginnerup januaarip 31-anut sivitsorneqarnerani inassutaavoq illup iluani inuit amerlanerpaamik 100-usasut, silamilu inuit 250-iusinnaasut. Namminerlu kommunerisap avataaniit kommunimut allamut tusarnaariarneq inerteqqutaavoq. Tamanna kattuffimmit eqqumiigineqarpoq. Timmisartorsuit ila matugaluarpaat, kisianni ammaqqippaat, ammarpaat, kisianni nunarput mattullugu, ila susassaqartut mattullugit. 250-inik amerlanerusut aaqqissuunneqarpata, taakkua politiilersuunneqarsinnaapput. Allammi timmisartorsuarmi inuit qassit ilaasarpat, aamma atuarfiit aallartilerput, atuartut pinngitsooratik ataatsimoortartussat. Assigiinngitsut eqqugassutit amerlavallaarujorujussuarput. Avataaniit nunatsinnut angalasinnaasut amerlassusaat juulip 21-aniit killilersorneqarunnaarpoq. Nunattalu iluani soorlu sulinngiffeqarluni angalanerit juunip 19-ianni ammaanneqarput. Ammaanerli nipilersortartunut iluaqutaanngilaq. Taamaammat nunatsinni nipilersortartut kattuffiat oqaloqatigiinnissamut kaammattuivoq. Politikerit taavalu aamma susassaqartitsisut ilaa, tassami soorlu isiginnaartitsisartut, nipilersortartut, atuakkiortut assigiinngitsut timersortartut, akornatsinni oqaloqatigiinngittoqannginnera akunnattuunganarpoq. Pisariaqavissorlunilu akornatsinni oqaloqatigiinnissarput. Taanna kaammattuutigerusuppara politikkikkut sulialinnut. Nipilersortartoqatigiit Lima Inui ukioq manna ukiut 25-nngortorsiornerannut atatillugu aaqqissuussarigaluartik tusarnaartitsinissarigaluartillu aamma unitsiinnartariaqarsimallugit Kiu Olsenip oqaatigaa. Поздравляю вас с Днём Nunarsuarmi pissaanillit akornanni nunatsinnik ukkatarinninnerup annertusiartuinnarnera politikkikkut siunnersortimik Namminersorlutik Oqartussat, Danmarkimi oqartussat nunallu allat suleqatigiinnerannik ataqatigiissaarisinnaasumik pisariaqarnerulersitsivoq. Illersornissamut ministerip Trine Bramsenip sillimaniarnermut politikkikkut siunnersortimik atorfinitsitsineranut tunngatillugu Københavns Universitetimit ilisimatuuneq sillimaniarnermut politikkimut immikkut ittumik ilisimasalik Christian Søby Christensen taama naliliivoq. Russit missilii umiarsuaalu aqqartartut aarlerigineqaleraluttuinnarput, taamaammat Kalaallit Nunaat Amerikap nunavittaata illersornissaanut pingaaruteqarpoq. Christian Søby Christensen ilaatigut oqarpoq. Ilisimatuut silap pissusiata allanngoriartornera pillugu misissuivinni Tunup avannaarsuani, Qeqertarsuarmi kiisalu Nuup eqqaani ingerlanneqartuni paasissutissat 1500-nik amerlanerusut uuttortarneqarsinnaasut misissuiffigaat. Siunissami silap sakkortunerujussuarmik allanngortarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaasoq aperujussuartarsinnaasorlu aputillu kingusinnerusukkut aattarnissaa ilimagineqartoq Greenland Ecosystem Monitoringip katersugaataani takuneqarsinnaalissasoq Pinngortitaleriffik allappoq. Taamaammallu ukiumiit ukiumut uumasut uumaniarnerannut naasoqarniarnermullu atugassarititaasut allanngorartuartut misissuisut naliliipput. Rusland covid-19-imut akiuussutissamik nassaartoq præsident Putin paasissutissiivoq. Reuters naapertorlugu Ruslandip præsidentiata pania akiuussutissamik tunineqareersimavoq. Russit qanittukkut akiuussutissamik nioqqutissiuulersinnaanerat Vladimir Putinip neriuutigaa. Covid-19-imut akiuussutissatut taaneqartoq Moskvami Gamaleya Instituttimi ineriartortinneqarsimavoq. Qaammatillu marluunngitsut iluanni inunnut misileraataasimalluni. Ruslandip siullersaalluni akiuussutissamik nassaarneqarneqarnera nuannatigineqaraluartoq taamaattoq ilisimatusarnerit inuiaqatigiillu isumannaassusaat pinnagit nunatut akimaniarnera qitiusoralugu ernummatigineqartoq Reuters allappoq. Qanga kalaallit kujataaniilersimanersut ilaatigut paasiniarlugu Nunatta Katersugaasivianeersut Allagaateqarfianeersullu Kujataani misissuipput. Kujataani siulitta suut atortorisimaneraat ilaatigut paasiniarneqarpoq. Igalikup qaqqaani uku ujaqqat sinnikui suunersut paasiniarneqarmata paasisassarsioqataavugut. En ulv stille eller, Maani Igalikup qaqqaani qanganitsinnik Nunatta Katersugaasivianeersut Allagaateqarfianeersullu sapaatip akunnerata siuliani misissuipput. Ilama misissugaasa pingaarnersarivaat maani Kujataani qanga kalaallit tikissimanersut. Sissarluttoq. Tamannami ulloq manna tikillugu sukumiisumik suli misissuiffigineqarnikuunngilaq. Iluamik Kujataani kalaallit misissorneqarnikuunnginnamik qanga tikinnikuuppat taava soorlu assersuutigalugu qallunaatigaat najugaqatigiinnikuupput piffinni tassani imaluunniit qallunaatigaat tammakareernerani aatsaat kalaallit tassa. Sunarpassuasi inissitassat suli inissitsiortorneqannginnamik kalaallit maani Kujataani misissorneqarpianngimmata. Taanna sissarluttoq taanna bare 2 meter. Aka Bentsen Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu pillugit ilinniagaqarpoq. Ukiullu tulliani kandidaatitut naammassinissaminut atatillugu aamma misissugaqarpoq. Naammassinissannut uku pullatikkuluup misissorakkit. Taava pullatikkuluup taakku pullataanersut, imaluunniit allaanersut. Taava taakku pullatikkuluup uku amaqqut nannullu pullataaneq taaneqartartut. Taakku misissussagakkit. Hvad sagde vi? 90 her og 85 herovre. Pullataasorisat paasiniarluaqqissaarneqarput. Aa, una naatsorsuutigineqarnikuugaluarama nannup imaaterissimassagaa pullataa. Måske lidt bredere. Misissorluarneqareeramalli pullataanngitsoq ilimatsaaneqarpoq. Den anden pullataasimassaguni nakkartartumik ujaqqamik toqqaannaq toquttisinnaasumik soqanngilaq, taamaappasinngilaq. Taava aamma matuani nakkartartunik aamma takissaasoqanngilaq. Ingammik nakkarpat taava paarsisussaa. Allarluinnaasimavormi. Nerisassaasivik imaluunniit arlaat. Men Akap misissukkani soraarummeequtissaminik allaaserinninnermini atortussaassavai. Qanganitsanillu katersukkat aamma allat misissorluarneqassamaarput. Misissugassat taakku tigeeqarnikuusaat taava taakku misissorneqarumaarput. Taava taakku misissorneqareerpata paasissavarput immaqa tassani illumi attakui assaaffitsinni qanga najugaqarnikuusimapput, taakku inuit tassani najugaqarnikuupput. Men der er ligesom det der overligger, ikke? Kujataani itsarnisanik misissuisut ilaatigut Uunartup eqqaani Qaqortup akianilu aamma misissugassaminnik katersisimapput. Kujataani sinerissallu sinnerani sila aqagu atoruminassanersoq DMI-mit silassamik ilimasaarummi takusaqarfigissavarput. Qaanaami Upernavimmilu seqinnilertassaaq Upernavimmi ullup aallartinnerani avannamit anorsarississalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmi seqinnileqqaartassangatinneqarpoq, ullulli ingerlanerani siallerlunilu nuisseriartussaaq. Kujasikangisimmik anorsarissangatinneqarpoq, ullup ingerlanerani kujasikippasimmik anorsarississalluni. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Kitaata sinnerani Kujataanilu siallerluni nuissertassaaq, kujasikangisimmik kujasikippasimmillu suffarissangatinneqarluni. Tamaani aamma tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Kiisalu Tasiilami Ittoqqortoormiinilu siallertarlunilu nuiassaaq pujortarsuassangatinneqarluni. Ullup ingerlanerani erseqqarissilluni seqinnilertassalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq, pujorneranilu issinnerusarsinnaassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigerusutagut, TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.